Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ду махкошка. Государственный комитет деоккупации, номер 26 йолу постановление, 15 июня 2022 года. Анзор Масхадовс йина видеообращение 14 июня 2022 года. Ас цу бухахь йинчу комментарех лаьцна дӀадовзийта лаьа суна. Уггар хьалха дӀадовзийта лаьа ас йина комментарий корректни ца хилар. Цундела суна лаьа массо а маршонан некъа тӀехь болчу нохчашка, Аслан Масхадовн некъа тӀехь болу нахе сайн къинтӀера довлар. ХӀинца сан аьтто бу ас йинчу комментарий аьлларг ма-дарра шуна дӀадовзийта. 1989 годехь дуьйна хӀокху маршонан некъа тӀехь къахьега дӀаволавелла со. 1990 годехь ас дакъа лаьцна ВДП вовшахтухуш, и дӀакхайкхош. Иштта кхидӀа 23-гӀа, 25-гӀачу ноябрехь 1990 годехь хьалхара съездан вовшахтухуш лерина йолу исполком декъашхо со хилар, иштта оцу исполкомо суна тӀедиллина хилар съезд безопасности. КхозлагӀчу дийнахь и съезд шен Ӏалашо кхочушйина хаьржина исполком декъашхо сайх хилар. Цундела суна хета, сайн бакъо ю аьлла, яздан къоман маршонан некъ хиллачух, лелачух мах хадо. Царах цхьаъ ду, суна хетарехь, хӀинца мах хадоза, вайн къоман юкъехь хилла тӀом чекхбаьлча, 1997 годехь хиллачу президентский выбораш, цу харжамах лаьцна. Со воцург кхиболу вайн къоман маршонан некъа тӀехь болу ветеранаш а бу иза ойла йолуш. Хилла президент харжамаш хӀинца а нийса мах хадоза бу. ХӀунда аьлча оцу харжамо вайна хьалхара тӀеман шина шарахь хилла йолу единство, цхьаалла йохийна. Цу хенахь вайна хилла йолу единство хӀинца а меттахӀоттаза ю. И дог, лазам болуш иштта яздина ю ас сайн комментарий Анзора динчу къамелан бухахь. Тахана съезден нохчийн къам холчу хьолехь ду. Цига хьакъ долу нах вовшахтоха хала ду. ХӀунда аьлча нохчийн къам оккупацехь ду. Амма къомо 30 шо хьалха, цул тӀаьхьа бовзийтина шен лаам, вайна и бовза а бевза, вай цу тӀехь къахьоьгуш ду. 2007-чу шарахь хилла политический кризис тӀемалойн юккъехь вайн маршонан ветеранаша, аса сайн тоьшалла дӀаделира Закаев Ахьмадан цу холчу муьрехь. 15 шарахь ас къахьийгира правительствон Ичкерехь. Тахана а суна хета, ГКД юккъера аравала веза аьлла. И бохург дац вай къоман маршонан къийсам ас сацо беза бохург. ГКД юккъера дӀавалар суна аьтто бу хиллачух, долчух, хиндолчух, сайна хетарг, сайн мнение вайн маршонан некъа тӀехь дӀайовзийта. Со вай къоман хьалха цӀена ву, я цкъа а шеко а ца хилла къоман бинчу харжаман 25-гӀа ноябрь 1990 года. Цундела нохчийн мохк, къам а маьрша даккхар хӀумма а ца дочеран могӀарехь хила ца лаьа. АллахӀа нийса новкъа тӀехь аьтто бойла вай къоман сий дан, лардан а, маршо яккха а. АллахӀу акбар.